Mbuyomu tinafotokoza nkhani ya Saulos Chilima kunena kuti analandira ndalama zokwana 1.2 billion kwacha kuchokera kwa Sattar. Komanso tinanena pano kuti kampeni yonse imene ankachita Saulos Chilima inkachitidwa sponsor ndi Zuneth Sattar. Ambiri titanena nkhani imeneja anati tukwana kutinyoza, komanso ena amatikozera upandu kuti atimangitse. Patangotha miyezi iwiri titanena nkhani imeneja, Saulos Chilima anapita kukagula magalimoto a brand new ma Toyota Hilux double cabin okwana 200. Magalimoto amene watu anagula pa mtengo wa 3 billion kwacha. Kodi ndalama zonsezi anazitenga kuti? Ndiye lero dzina la Chilima latchulidwa ku khoti mdziko la Britain kuti anadya nawo ndalama za Sattar. Zimene zitu zikuperekera umboni kuti munthu ameneyu ndi wakuba. Kwa nonse amene mukunena kuti Chilima kumunamizira, mukanangomufunsa Chilima yokunena kuti kodi 3 billion kwacha imene munagulira magalimoto 200 a brand new munayitenga kutiko? Chifukwa mwina anthu ambiri simuchedwa kuyiwala, koma lero ndikufuna ndikukumbutseni mawu awa amenenso anayankhula yekha Chilimayo ndi pakamwa pake. Tizidzafunsana mafunso. Akulu mmagwira ntchito yanji? Ine ndine mphunzitsi. Chabwino, mwezi ukatha mmalandira zingati? 50,000. Ndiye mwamanga hotelo? Inu mmagwira ntchito kwa DC? Ndinu akalaliki? Inde. Kunchinji? Ndiye muli ndi matraki? Munayamba transport business? Ngongole yake munatenga kuti? Ife sititenga ngongole. Muna awina polotale? Ayiso. Mwina amalume anu anakusirani chumachi? Ayi ndithu. Ndiye tifufuzane kaya kuti ndalama zachokera kuti. Ndi zimenezi zathereka tangale zimenezi. Now, Bambo Esenhoa Nkaka anakwanisa kugula galimoto ya Mercedes Benz pa mtengo wa 72 million kwacha. Ankaka omwewo akufuna kutsegula commercial bank yawo. Do you know how much it costs kuti munthu atsegule banki? Ngati inuyo mukufuna kutsegula banki, Reserve Bank amafuna kuti mukhale ndi ndalama zokwana 10 million US dollars zomwe ndi 8 billion kwacha kuno ku Malawi. Ndefunso nkumati, kodi a Esenhoa Nkaka apeza bwanji 8 billion kwacha mu zaka ziwiri zokha? Chifukwa tu munthu amene tikumunena payu ndi nduna, amalandira less than 2 million kwacha pa mwezi. Mukaphatikiza malawasi sizikukwana ngakhale 40 million kwacha. Ndiye 8 billion kwacha yotsegulira banki wayipeza bwanji? Kapena nene kuti 10 million US dollars imene akufuna kutsegulira banki, commercial bank yake, wayipeza bwanji Esenhoa Nkaka? Taonani Richard Chimwendo Banda amene alemerera masiku ochepa chabe amene akhala mboma. Agula loji posachedwa pompa ku Blantyre ya ndalama zokwana 900 million kwacha. Agulaso galimoto za Land Rover brand new zokwana 6. Magalimoto amene watu akugwira kuchokera mdziko la South Africa. Ndipo amene anakagula anali wantchito wake kuja pa Chingerezi timanena kuti personal assistant. Inuyo mupite ku Lilongwe ku area 9. Mukaone loji yayikulu kwambiri imene anagula ameneyu Chimwendo. Usalima akumanga solo jina yayikulu kwambiri. Kodi ndalama zopangira zinthu zonsezi nkanthawi kochepa akuzitenga kutiko? Tisayiwale lubaja kuti dzina la Chimwendo Banda latchulidwanso mu khoti kumene kuja ku Britain kuti ndi beneficiary wa Sattar corruption. Anthu ngati achina Chilimawa, mkulu wa polisi, komanso ameneyu Richard Chimwendo Banda atchulidwa mu khoti kumene ku Uxbridge Magistrate Court kumene ku Britain kunena kuti amenewa amalandira mamiliyoni a ndalama kuchokera kwa Zuneth Sattar. Ndiye funso tikunena kuti kodi ndalama zopangira loji ku area 9, kugula loji ku area 9, kugula magalimoto ma Land Rover a brand new okwana 6, komanso kugula loji yodula kwambiri ku Blantyre ya ndalama zokwana 900 million, komanso akumanga loji ina yayikulu kwambiri ku Salima. Kodi ndalama zopangira zinthu zonsezi kanthawi kochepa chabe ka 2 years azitenga kuti Richard Chimwendo Banda?
kumbukirani kuti Norman Chisale amene anali bodyguard wopita mthalika anakhala ku ndende kwa masiku ambirimbiri ati chifukwa choti anapezeka ndi chuma chimene sichimadziwika bwinobwino kumene chinachokera. Akuti Chisale anapezeka ndi katundu wa ndalama zokwana 5 billion kwacha, chikhalirecho ankandira 500,000 kwacha pa mwezi. Mukumbukira nkhani imeneyo kuna kuti Chisale anammanga kuti anali ndi loji ku mangochi, anali ndi manyumba, anali ndi magalimoto odula kwambiri amene akaphatikiza ndalama zake zimakwana 5 billion kwacha. Ndi anthu amadabwa kuti ndalama zimene anazitenga kuti anammanga. Mukumbukira bwino zimenezi. Koma iye anafotokoza kuti ndalama zimenezi amachita kundipasa ngati mphaso, koma sizinamveke mpaka anakhala ku ndende, ndipo amene amamanga anali Chimwendo Banda yemweyo. Koma lero Achimwendo Banda akuchita chimodzimodzi ngati amene amachitira Norman Chisale, kumapezeka ndi zinthu za mabiliyoni ambirimbiri mukanthawi kochepa. Kuti ndalama zimenezi akuzitenga kuti? President wakale Bagiri Muhoozi akuzengedwa mlandu wopezeka ndi 1.7 billion kwacha kwa akaunti kwake, imene simadziwika bwinobwino kuti inachokera kutiko. Tikunena pano mlandu umenewu ulipobe pamene akhoti amene kuti 1.7 billion kwacha imeneyi simadziwika bwinobwino kumene inachokera, ndipo chifukwa chake akumwimba mlandu Muhoozi kuti ndalama imeneyi ndi yakatangale. Tikudziwa bwinobwino nkhani imeneyi inayamba 2009 mpaka lero ilipobe, kuna kuti Muhoozi anapezeka ndi ndalama kwa akaunti kwake zimene sizikudziwika bwinobwino kuti zinachokera kuti. Ndiye akhoti amene kuti zimenezi zinapezeka muyakatangale. Ngakhale Muhoozi anafotokoza komanso kuonesa mapepala kuti ndalamayo anachita kupasidwa through his bank account ndi Colonel Muammar Gaddafi wa ku Libya komanso mfumu ya ku Morocco. Izi sizidanunkhe kanthu, ndipo mlandu umene ukupitirirabe mpaka pano. Now ndakupasani zitsanzo za Norman Chisale ndi Bagiri Muhoozi. Iwo ajatu chifukwa choti anapezeka ndi ndalama zambiri ndi anthu amaganiza kuti anachita zakatangale, suti anapeza kuti abawapaiya, sanapeza, but because anapezeka ndi ndalama zambiri zimene sizinachidwa unaccounted for, ndi anawuza kuti inuyo muli ndi mlandu woti muyankhe ndalama zimenezo mwazipeza kuti. Now these guys, I mean Saulos Chilima, Esen Huankaka komanso Richard Chimwendo Banda, apeza chuma munjira imene sikudziwika. Agula katundu wa mabiliyoni ankhaninkhani, koma kumene kwachokera mabiliyoni amenewo sikukudziwika. Ndakuwuzani za maloji komanso magalimoto a Richard Chimwendo Banda. Ndakuwuzani kuti Chilima anagula magalimoto a ndalama zokwana 3 billion kwacha, koma kumene kunachokera ndalama zimenezo osadziwika. Ndakuwuzani za Esen Huankaka amene akufuna kusegula banki, ndipo kamasegula banki kumafunika ndalama yokwana 8 billion Malawi kwacha, kapena kuti 10 million US dollars. Komanso amene anagula Mercedes Benz ya ndalama zokwana 75 million kwacha. Ndalama zonse zimene ndinazi anthu amene wawa zikuonekeratu kuti akupeza chuma munjira imene sikudziwika. Akugula katundu wa mabiliyoni ankhaninkhani, koma kumene kukuchokera mabiliyoni amenewo sikukudziwika. Is that not enough corruption for these people to resign from their positions?